Байрайут, ирон адӕм! Мӕнӕ та хохы уӕхсджытӕй скасти хур ӕмӕ нын афон у зӕгъын, дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ алы райсом дӕр уӕнгронгӕй, хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй ӕмбӕлут. Ӕнӕниздзинад алцыдӕр нӕу, фӕлӕ ӕнӕ ӕнӕниздзинадӕй алцыдӕр ницы у фӕзӕгъынч. Лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнай, уӕд ӕнцонӕй сразы уыдзынӕ ацы ныхӕстимӕ Мадинӕ. Ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны фарст фӕстаг рӕстӕг сси тынг ахсджиаг. Ӕвдӕм апрелы та байдыдтой бӕрӕг кӕнын ӕппӕтдунеон ӕнӕниздзинады бон. Тынг-иу уарзтон скъолайы ацы бӕрӕгбон. Цӕмӕй дӕр дын зӕгъдзынӕн, Идар. Уымӕн ӕмӕ-иу нӕ бон уыди ӕрбацӕуын уӕгъд уӕлӕдарӕсы. Мадинӕ, ӕнӕниздзинадмӕ дӕ хъус кӕй ӕрдардтай, уый хорз у. Йӕ бон та йын бӕрӕг кӕнын райдыдтой 1905 азӕй. Мӕнӕ мӕ бабу Годжысан зӕгъдау, самый главный здоровье. Идар, мах дӕр ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйӕ дӕр цӕстӕй нӕ кӕсӕм, уӕдӕ бӕрӕгбон дӕр уарзӕм. Уӕдӕ Мадинӕ, бӕстондӕр ыл ӕртӕккӕ азурджыстӕм, фӕлӕ уал нӕ равдыст куы райдаиккам. Уыимӕ дӕр разы дӕн, табуафси, райдайӕм. Идар, макуы дӕ бахъӕуӕд нӕ, фӕлӕ зӕгъгӕ дӕ дохтыр бахъуыд, уӕд ӕй кӕм агурдзынӕ? Хуыцауӕн табу нӕ арӕх нӕ бахъӕуынц, фӕлӕ фыццаджыдӕр фӕуазӕг вӕййын нӕ поликлиникӕйы дохтырмӕ. Тынг дӕсны нӕ вӕййын медицинон уагдӕтты. Уӕдӕ ацы ногдзинад, ацы ног фӕтк ӕрхъуыды кодтой дӕу хуызӕтты тыххӕй. Ныр медицинон кусджытӕ кӕрӕдзи сӕ дарӕсы хуызтӕй иртасдзыстӕм. Зӕгъӕм, разамонджытӕ дардзысты морӕхуыз формӕ, Дохтыртӕ кӕрдӕгхуыз медицинӕйы астӕуккаг ӕмвӕзады кусджытӕ кӕй хонынц, уыдон та цъӕхӕн йӕ фӕлмӕндӕр фӕлхуыз. Административон архайджытӕ ӕрвхуыз, медицинон дӕсныйад кӕмӕ нӕй, уыдон та мыстхуыз дзаумӕтты цӕудзысты. Афтӕмӕй дӕр дардӕй бакӕсгӕйӕ дӕр ӕй зондзынӕ, мӕнӕ ацы нӕлгоймаг у мӕ дохтыр, уӕлӕ уый та йӕ хуызӕй дӕр, йӕхи куыд дары, уымӕй дӕр хицау. Угу. Фенчондӕр мын ис, Мадинӕ. Бахъуыды кодтон дохтыр кӕрдӕгхуыз формӕ, медицинон хо савӕр загътай? Иар, ныффысдзӕн дын сӕ тагъд макуы, фӕлӕ уал абон нӕм цы дохтыр бацыд, уымӕн ӕнӕниздзинады бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракӕнӕм. Фӕуазӕг нӕм ис Боситы Асланбег. Дӕ райсом хорз, Асланбег. Райсом хорз. Зӕгъ-ма, дӕ хуызӕн зындгонд дохтыр та куыд райдайы райсом? Мӕнӕ иуылдӕр адӕм куыд райдайынц фыццаг сыстын. Иугуыцыл афтӕ, иугуыцыл азмӕлын кӕнын мастӕутӕ мӕ суставтӕ. Дӕуӕй хуыздӕртӕ чи зоны? О, уый фӕстӕ райдайын кӕнын уазал донӕй мӕхи пырх кӕнын. Уымӕн ӕмӕ райсомӕй алчидӕр вӕййы йӕ настроени куыддӕр ӕвзӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ гормон кортизол у уӕлиау тынг. Мӕ цалынмӕ чидӕр къофи нӕ аназа кӕнод, шоколадкӕ ахӕра, уӕдмӕ йӕ кортизол бынмӕ не рцӕуы. Мӕ цӕмӕй дӕ кортизол, уыцы гормон стресса фӕкъаддӕр кӕнай, уымӕй хъуамӕ самал кӕнай уазал душ. Майор Асланбег зӕгъы, уый уыцы мадзал, дам, кортизол рыппары, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уазалы бын доны бын фӕлӕуу, ну йӕхӕдӕг ӕрмӕст цӕй маст у. Уый фыццаг у. Мадинӕ мӕ хъуыдытӕ мын бахастай, хъуамӕ уый загътон, гӕд йӕ хъавджынӕ дӕр сӕумӕ райсом. Мӕ хъуын барсалӕ уыдаид, ӕмӕ кортизол бынийау нӕ нӕ хаххӕй уӕлдӕр афардӕг уыдаид. Хъуамӕ дӕхицӕн уыцы тых ссарай ӕмӕ слӕуу уазал доны бын. Уый фӕстӕ та вӕййы тынг хуыздӕр мӕ тынг ӕнцондӕрӕй. Мӕ дӕ настроени дӕр фӕхуыздӕр вӕййы ӕмӕ дӕ боныхъӕд ацӕуы дӕ зӕрдӕйы уагимӕ хуыздӕр. Мирмӕ мӕ фӕндид зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мадзал ӕххуыс кӕны ӕрмӕст зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ гӕнӕнимӕ ӕнӕниздзинад дӕр фӕхъӕддыхдӕр вӕййы. Уымӕй о, ӕхсӕвы мах змӕлгӕ нӕ фӕкӕнӕм, нӕ, мӕнӕ туг иуылдӕр рымбырд вӕййы нӕ мидӕг. Куы не змӕлӕм, уӕд. Фӕлӕ куы сызмӕлӕм, уӕд нӕ туг ахъары перифериямӕ, о, къухтӕм, къӕхтӕм дӕр. Мӕ уыцы уазал душ куы ӕркалай дӕхиуыл, уӕд тагъд ахъарынц, туг ахъары, мӕ адӕймаг куыддӕр йӕхимӕ тагъддӕр ӕрцӕуы мӕ йӕ настроени фӕхуыздӕр вӕййы. Мадинӕ абон нӕ тынг лӕмбынӕг хъӕуы хъусын Асланбекмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ алы хуымӕтӕг ныхасӕн дӕр стыр, о, стыр аргъ ис. Саубыны рух нӕ асис. Абон ӕппӕтдунеон ӕнӕниздзинады бон у, ӕмӕ дын уый фӕдыл зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дын уа стыр ӕнтыстытӕ дӕ куысты ӕмӕ канд куысты нӕ, ӕмӕ дӕм цӕмӕй стыр рынчынтӕ сӕуой, уыдон фӕстӕмӕ ӕнӕнизӕй куыд здӕхой дӕуӕй. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы тынг вазыгджын у нӕуи ӕмӕ ахсджиаг, цӕмӕй сӕвӕрай раст диагноз, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Афтӕ схонӕм. Уый иумӕ куы бакусут, уый фӕстӕ скӕнут ахӕм хатдзӕгтӕ. Ныр, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фылдӕр архайут консервативон ӕгъдауӕй, нӕ? Хостӕ фӕхъӕуы, уымӕн ма алы рынчын дӕр алыхуызон вӕййы. Мӕ иумхуызон низтӕ нӕ вӕййынц. Кӕмӕндӕр йӕ азтӕм гӕсгӕ йӕ низтӕ фӕтынгдӕр вӕййынц, кӕмӕндӕр йӕ воспаление уӕлахиздӕр вӕййы иннӕ рынчынӕй. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр ма вӕййы ма обострение, острый период фӕзӕгъынц, нӕ? Острый периоды вӕййы ма ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хостӕм дӕр ӕргом раздахӕн ӕмӕ спайда кӕнӕм. Хронические заболевания кӕм уже бирӕ сты кӕй риссы, уый вӕййы ма нӕ хостӕй дӕр сабыргай ацӕуы, фӕпайда кӕнӕм нӕ медицинский аппараттӕй. Мейер, мӕмӕ гӕсгӕ, уый хорз нӕу, адӕймаг йӕхи острый воспаление кӕй хоныс, уымӕ цӕмӕй ӕртӕра. Мӕ фӕндид бафӕрсын, куыд арӕх хъӕуы дохтырмӕ дӕхи вдисын, цӕмӕй ахӕм уавӕрмӕ ма ртӕра йӕхи адӕймаг? Ӕз ӕндӕрхуызонӕй зӕгъин. Острый вӕййы мӕнӕ йе рцыди цӕйдӕр тыххӕй, уӕззау схӕцтӕ кӕнод, уазал дымгӕ дыл фӕхоста дӕ, кӕнод ӕндӕр хабӕрттӕ. Ды куыд загътай, цӕмӕй ӕртӕрынц острый мӕнӕ цӕмӕй цӕмӕй йӕ дарынц хронические. Мӕнӕ хронический рыст чи у, мӕ йыл быхсынц, мӕ йыл цыдӕр хостӕ фӕназынц, мӕ сын пайда нӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр ыл быхсынц. Ома чыбырзӕрдӕйы афтӕ уайы. Острый кӕмӕн и, уый ӕнӕнхъӕлӕджы рцӕуы. Уый ӕнӕнхъӕлӕджы рцӕуы, хронический та бирӕ чи фӕдары ӕмӕ йыл чи быхсы, уыдонимӕ зындӕр у кусын. Ӕмӕ сын махӕй мӕнӕ ахӕм уынаффӕ ӕвӕццӕгӕн, ома нӕ хъӕуы быхсын, усрыст фӕразын, фӕлӕ хъӕуы афоныл бацӕуын дохтырмӕ. Афоныл куы рцӕуай, уӕд дохтырӕн дӕр бирӕ ӕнцондӕр у кусын рынчынимӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕр гӕсгӕ нӕ рӕстӕджы фӕсайдагъ ис ӕви спарахат ис ахӕм низ, грижатӕ, ома бӕрзӕйы, астӕуы, фӕсӕтты. Уый сӕимӕ баст у ӕви раджы заманты дӕр афтӕ уыд? Статистикӕмӕ гӕсгӕ, уыйас низтӕ нӕ уыди, уый тыххӕй, ома, зонгӕ дӕр сӕ нӕ кодтой, уыйас. Мӕнӕ ма стауис радикулит. Раздӕр нӕ уыди МРТ, МРТ исследовани. Уӕззау схӕцыди мӕ йӕ нерв радикулит, воспаление нерва, зӕгъгӕ. Йе ртӕ мӕ фӕндид фехъусын хорз хабӕрттӕ. Асланбег иу бон нӕ кусы, дыууӕ бон нӕ кусы. Мӕ уӕм адӕймаг базди, йӕ низӕй тынг хъӕрзыди, хирургмӕ дӕр ӕй нӕ бахъуыди рвитын, ӕмӕ дӕхи зӕрдӕйы дӕр фӕд ныууагъта. Ахӕмтӕ бирӕ Радзурман дзы иу. Бацӕуы, уӕд дын дӕ настроени фӕуӕлиаудӕр кӕны. Йӕ бахудтӕй, йӕ ныхасӕй. Алыхуызон адӕмтӕ вӕййынц. Мӕ сӕ ӕз дих кӕнын мӕнӕ позитивный-тӕ ӕмӕ негативный-тӕ. Над чи агурмӕ, чи нӕ агур, ахӕмтӕ. Ахӕмтӕ. Рекордзӕй загътай. Мӕнӕ позитивный адӕм чи сты, уыдонӕн сӕ сӕ лечение ӕнцондӕрӕй цӕуы, мӕ тагъддӕрӕй цӕуы. Мӕ вӕййы ахӕм рынчытӕ, чи кӕцы фыццаг, дыккаг бонмӕ сын уже фенцондӕр вӕййы. Канд Аслан йӕхӕдӕг нӕ рымысы йӕ рынчынты, фӕлӕ фылдӕр куыд бакастӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй рынчынтӕ дӕ тынг ӕппӕлынч, уӕлдайдӕр дӕ ныхасы хъӕдӕй алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр ссарыс фӕндаг, алы адӕймаг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕй асӕуы райгондӕй, уымӕн ӕмӕ тынг ахсджиаг у, цӕмӕй дохтыр канд консервативон ӕмӕ хосты руаджы ма хос кӕна, фӕлӕ ма ныхасы гъӕдӕй дӕр. Стӕй дӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕрмӕст хистӕр фӕлтӕрмӕ, хистӕр адӕммӕ нӕ, фӕлӕ ма гыццыл мур сывӕллӕттӕм дӕр ссарыс фӕндаг, уӕдӕ семӕ фӕхъазыс. Вӕййы ма сӕхи бацӕттӕ кӕнынц. Йе ргыццыл чызджытӕ нӕ къабатеттӕ скӕнын кӕнынц сӕхицӕн, бантиктӕ, бабаты. Цыма мӕнӕ исты парадмӕ фӕцӕуынц, афтӕ мӕм ӕрбацӕуынц, може цӕттӕ вӕййынц, мӕ фӕкӕсынц мӕ дыууӕ цӕстмӕ. Итар дзургӕ дын нӕ кодтон, мӕ бантик мын рахӕсс. Айрох. Ӕмӕ нӕ иннӕ хъуаджы нӕ фӕзӕгъын байдам, сывӕллон дам фембары адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы уаг, ома. Стыр адӕймагӕн. Ерын афтӕ кӕй куы райсӕм, куы зӕгъӕм, уӕд цавӕр уынаффӕтӕ зӕгъис адӕмӕн, цӕмӕй сӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕной? Фыццаг уынаффӕ мын вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ тыхст заманы куы вӕййы, уӕд хъуамӕ фыццаг дохтырмӕ бацӕуа ӕмӕ йӕ тыхст дохтырӕн радзура ӕмӕ йын цӕмӕй схос кӕна. Уый мӕнӕ острый период, зӕгъгӕ. Острый периоды дӕ бон нӕу нӕдӕр змӕлын, нӕдӕр улӕфын. Ну, ома, ницы йӕ хъӕуы адӕймаджы нӕдӕр йӕ бинонтӕ, нӕдӕр йӕ куыст, нӕдӕр ницы, нӕдӕр йӕ хӕринаг, цӕмӕй фыццаг йӕ рыст сисай. Махӕм зын рынчынтӕ фыццаг хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй тагъд бацӕуой дохтырмӕ, цӕмӕй йын схос кӕна. Иннӕ рынчынтӕ, мӕнӕ хронический рынчынтӕ чи сты, уыдон, уыдон дӕр фыццаг дохтырӕй хъуамӕ райдайой. Мӕ, мӕ куыстмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ опорно-двигательный аппаратмӕ гӕсгӕ, мӕ фыццаг лечение у лечебная физкультура. Змӕлын хъӕуы. Куы нӕ змӕлай, уӕд туг хъуамӕ сызмӕла, де уӕнгты хъуамӕ ахъара, цӕмӕй дӕ кислород дӕр, дӕ питательные элементтӕ иууылдӕр обмен веществ, цӕмӕй тагъддӕр цӕуа. Мӕхимӕ мӕсты кӕнын бадгӕ кӕй кӕнын, уый тыххӕн. Фӕсефири фӕгӕпп кӕмӕй уӕлӕ уым ис физикон фӕлтӕрӕнтӕ Мӕ уырдыгӕй Асланмӕ фарст радтон. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ ау адӕймаг истӕмӕй стыхса, цӕмӕй райдауа мӕн ашы физикон фӕлтӕрӕнты хуыздӕр кӕныны тыххӕй. Нӕ мӕнӕ ЛФК кӕй схуыдтам, уый. Уымӕ хъуамӕ ма батӕрай дӕхи. Нӕ? Мӕнӕ ацы эфиры фӕстӕ хъуамӕ иу абонемент дӕхицӕн балхӕнай, исты тренажерный залмӕ уым цӕуай, йога, стретчинг, пилатес, бассейн, тренажерный зал. Лечебная физкультура. Знон ацафон мӕм уыди рынчын, кӕцы ӕрбацыди Цӕцӕны республикӕйӕ. Мӕ у ӕрыгон лӕппу, нӕ, мӕ бӕрзонд иу дыууӕ метры йас. Уый дӕр уӕззау тренировкӕтӕ фӕкӕны, йӕхицӕн уколтӕ фӕкӕны, мӕнӕ цӕмӕй тестостерон, гормон рост ӕмӕ уымӕ куы бакӕсай, уӕд, уӕд ӕз йӕ цуры рынчын уырыйы хуызӕн дӕн. Ахӕм стыр лӕг. Мӕ ӕрбацыди мӕ зӕгъы, мӕ алы сустав дӕр рис, ахӕм мӕнӕ мощный мый, мӕнӕ культурист куыд вӕййы, ахӕм. Ома уӕззау, дам, схӕцдзынӕн, фӕлӕ цыдӕр мӕнӕ рӕсугъд ӕмӕ мӕнӕ кафаг адӕймаг куыд фӕкӕны, нӕ, йӕ бон у афтӕ сисын, рыздухын, афтӕ йӕ бон нӕу. Мӕнӕ ныхъхъӕбӕр сты йӕ сустӕ афтӕ. Мадам мын цы хос и? Мӕзӕн дӕуӕн ис иу хос – йога, растяжка. Ӕз дӕн цыфӕнды массаж куы скӕнон, массаж, цас дӕ не ууӕрдон, йӕ, йӕ, йӕ хӕцъӕфтӕм куы бавналай, уӕд дуры хуызӕн. Ай зон дын, чи, чи хъуамӕ мӕ къухтӕ зӕн бафӕллайдзысты иу ӕртӕ минут фӕстӕ. Мӕнӕ йӕ дыууӕ дидинӕгы куы ныссадзай, нӕ дыууӕ ӕмхуызон дидинӕгы ныссагътай, нӕ мӕ иу дидинӕгыл арӕхдӕр фӕкӕны вентилятор дымгӕ, мӕ змӕлы дидинӕг. Иннӕ та иу ран лӕууы. Мӕ дымгӕйыл чи кӕна, уыцы дидинӕгӕн йӕ ствол чи у, уымӕн уыдзӕн хъӕбӕрдӕр. Иннӕмӕн та уыдзӕн лӕмӕгъдӕр. Нӕ, нӕ сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ у йӕ хабар. Рӕзгӕ нӕ кӕнынц. Мӕ йӕ бон у, уже куы сырӕза, уӕд йӕ мышцӕтӕ фӕхъӕддыхдӕр уой змӕлынӕй. Уый фӕстӕдӕр сӕ бон у. Фӕлӕ куы рӕза, уымӕн йӕ йе стӕг ӕмӕ йӕ связкӕтӕ, йӕ сухожилитӕ сты вазыгджындӕр ёсы заманы. Мӕнӕ уже ӕмбаргӕ чи кӕны, уыдон сӕхицӕн балхӕнынц фитболтӕ, компьютерыл фӕкусынц ӕмӕ змӕлынц. Кӕмдӕр уӕддӕр цыдӕр движенитӕ акӕнынц, кӕмдӕр гӕпп-гӕпп дӕр фӕкӕнынц. Мадина фӕци Асланбекмӕ йӕ куыстмӕ. Омӕ дын зӕгъын бафӕрсай мӕнӕ. Йе уырдӕм ӕм фӕуазӕг уыдзӕн мӕ уым ӕркӕсдзыстӕм нӕ ӕнӕниздзинадмӕ мах дӕр. Асланбег дӕуӕн стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, кӕй зӕгъинаг у стыр зондзинӕдтӕ радтай махӕн, нӕ телеуынадмӕ куыстӕм ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон у, мӕ сӕм ӕмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр сӕвӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕнджын. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Райсом хорз. Ацы бон уыджын алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй заг ӕмӕ сын сӕ аххосӕгтӕ кӕронмӕ аргӕ дӕр не скӕнджыстут. О, фӕлӕ сӕ ивдзинӕдтӕ сӕвджысты, уыдон пайдахӕссӕг уыджысты. Сӕй ӕркӕсӕм лӕмбынӕг алы нысанмӕ дӕр. Овен, фыркъа, Афтӕ ӕнӕфӕсудгӕ стут ӕмӕ кӕд уавӕртӕ бынтон хорз не сты, уӕддӕр уӕ нысантӕ уӕ къухты бафтджысты. Уӕ фӕндӕгтыл ӕвзӕрджысты сӕлхдуртӕ, фӕлӕ сын сӕ сӕрты уӕндонӕй ахизджыстут. Райдауджыстут аразын ныфсджын пълӕттӕ фидӕнмӕ, кӕсытӕ ӕнӕмӕнг сыххӕст кӕнджыстут. Бинонты ӕхсӕн хи хъӕвджын быцӕутӕй бахизын. Телец, гал, боны фыццаг ӕмбис разынджын зӕрдӕмӕзӕугӕ. Стыр нысантӕ нӕ сыххӕст кӕнджыстут, фӕлӕ уӕ хъуыддӕгтӕ бӕстонгонд ӕрцӕуджысты, аиварсуджысты иуӕй-иу фарстатӕ. Боны дыккаг хай уӕм зынгомау фӕкӕсджын, уӕ хъуыддӕгтӕй фӕиппӕрд уыджыстут быцӕуты тыххӕй, тӕссаг у уайдзӕфтӕ райсынӕй. Близнецы, фаззӕттӕ, абон ӕмбӕлджыстут уӕззау цаутыл, фӕлӕ сӕ уӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс ма бауарзут. Ӕппӕт фарстатӕ дӕр афойнадыл ӕрцӕуджысты лыггонд. Кӕд уӕ ӕвиппайды бахъӕуа ӕххуыс, уӕд ӕй ӕвӕстиатӕй райсджыстут. Уӕ хъуыдыйы дарут, ӕввахс адӕмимӕ ныхас кӕнгӕйӕ гыццыл фӕразондӕр ут. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Уӕ нысантӕ сыххӕст кӕнынмӕ абон сӕттӕ стут. Уӕ фӕндӕгтыл сӕлхдуртӕ сывзӕрынӕй нӕ тӕрсут ӕмӕ уый фӕрсы уӕ хъуыддӕгтӕ ӕнтыстджын рауайдзысты. Удынчой уӕ хъӕуджын бахъахъхъӕнын гъе уый фӕрсы цаутӕн сӕ фӕстиуджытӕ уыдысты зӕрдӕмӕзӕугӕ. Лев, домбай, бон бӕркадджын разынджын дисциплинӕйыл хӕст куы уат, уӕд. Ӕнӕхъуаджы ныхӕстӕй уӕхи хизут, уӕ рӕстӕг сыл зӕгъӕлы харз кӕнджыстут. Ӕнӕмӕнгӕй архайут сомбоны фарстатыл, рохуаты сӕ ма ныууазут. Фӕзынджысты уын ног зонгӕтӕ ӕмӕ гӕнӕн ис райдайой романтикон ахастытӕ дӕр. Дева, чызг, боны фыццаг хай уӕм зынгомау фӕкӕсджын, ӕгӕр бирӕ фарстатӕ ӕвзӕрджысты, фӕлӕ сӕ изӕрмӕ аскъуыддзаг кӕнджыстут, уӕ рӕстӕг зӕгъӕлы куыннӕ сафат, уӕд. Абон къӕрцхъус ут уӕ алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсут, изӕр схицӕн кӕнут рӕстӕг бинонтимӕ арвитынӕн. Нӕ гороскопӕн уал йӕ фыццаг хай фӕцис, фӕстӕдӕр та йӕ адарддӕр кӕнджын. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут, сӕй ӕркӕсӕм иннӕ нысантӕм дӕр. Висы, бӕрзборӕнтӕ, ӕнӕзивӕгӕй ӕмӕ сырд архайут, уый уӕлдай ахсджиаг у боны фыццаг ӕмбисы. Фӕзынджын фадат ӕнтыстджын бизнес базырдтӕн. Изӕрмӕ ӕввахс гӕнӕн ис ӕрцӕуой ӕнӕзӕрдӕмӕзӕугӕ саутӕ. Стыр нысаниуӕг сын нӕ уыджын, фӕлӕ уӕ цыдӕр рӕстӕджы атыхсын кӕнджысты. Скорпион, кӕд дӕ абон ӕппӕт хъуыддӕгты рдӕлхъӕвджын ӕвӕстиатӕй бацархайын, цӕмӕй сӕ райсат хорз фӕстиуджытӕ. Боны хъӕндзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ уын фӕллад уозынӕн рӕстӕг кӕй нӕ уыджын. Уый фӕдыл изӕрмӕ уӕ тых фӕкъаддӕр уыджын, хи хъӕвджын быцӕутӕй бахизын ӕмӕ ӕнӕхъуаджы уынаффӕтӕй хатгай фӕхъӕуы ссарын компромисс дӕр. Стрелец, фатӕйӕхсӕг, абон уӕ алы къахсӕфмӕ дӕр лӕмбынӕг куы кӕсат, уӕддӕр уавӕртӕ бынтон хорз нӕ рауайджысты. Уарзон адӕмимӕ ӕвзӕрджысты ныхмӕлӕудтӕ, хуыздӕр уыджын семӕ ӕргом ныхас кӕнын. Стӕй ма финансон уавӕр фидар нӕу. Кӕд уӕм ӕхсайы фӕрӕзтӕ ӕрбахауой, уӕд сыл фӕстауӕрц кӕнут. Козерог, цӕу, бонӕн йӕ фыццаг ӕмбис хорз зӕрдӕйы уаг бахъахъхъӕнын зын уыджын. Гыццыл хъуыддӕгтыл дӕр тыхсджыстут, фӕлӕ сӕм-иу оптимистон цӕстӕнгасӕй бакӕсут. Ивгъуыд рӕдыдтытӕ сраст кӕнынӕн фадат фӕзынджын. Стӕй ма уӕ хиуӕттӕ хорз хабӕрттӕй кӕнӕ лӕвӕрттӕй дисы бафтауджысты. Водолей, дондзау. Иннӕ бонтимӕ абаргӕ абон тынг ныфсхаст стут. Уый ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ лыстӕг хабӕрттыл дӕр хъуыды кӕнут ӕмӕ вазыгджын фарстатӕ уый тыххӕй аиуварс вӕййынц. Хуыздӕр уыджын уӕ интуицийыл куы ӕнцой кӕнат, уӕд. Стӕй ма уӕ хъӕуджын уарзон адӕмимӕ фӕхуыздӕр кӕнын уӕ ахастытӕ. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ, абон уӕ хъӕуджын тӕссаг хъуыддӕгтӕй хи бахизын Хъӕппӕрис хи къухтӕм райсут ӕмӕ къӕрцхъус ут, адӕмимӕ ӕмдзу кӕнын зын уыджын. Уӕ тыхтӕн бӕрз зонут, фӕллад уазынӕн дӕр хъауджын рӕстӕг схицӕн кӕнын. Пайдахӕссӕг ма уыджысты ӕнӕниздзинады мадзӕлттӕ дӕр. Уый адыл нӕ абоны гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнтыстджын ӕмӕ амондджын ут, мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Мадинӕ, ӕз дохтыртӕй нал тӕрсын. Фӕлӕ дӕ дохтыртӕ та тӕрсынц. Гӕнӕн ис. Асланбег тынг хорз адӕймаг у. Стӕй йӕ рынчынты ӕмӕ йӕ дӕсныйад чи уарзы, ахӕм у. Растӕй дӕр, адӕймаг фӕрынчын, зӕгъгӕ, уӕд фӕрсын райдайы йӕ хиуӕтты, ӕцӕгӕлӕтты, хорз дохтыр нӕ зоны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ се ппӕт ӕмхуызон не сты. Фӕлӕ нӕм цы дохтыр ис абон? Уымӕй ис афтӕ зӕгъӕн. Йемӕ сын Хуыцау хъару раттӕд, не ппӕт дӕр ӕнӕниз куыд уӕм, уыцы амонд нӕ уӕд. Идар, ер цал хатты лӕууыдтӕн ам дӕ фарсмӕ, йе уал хатты дис кодтон, куыд рӕсугъд дзурыс иронау, хӕлӕгдӕр дӕм куыд нӕ фӕкӕнын. Куыд ӕхсызгон мын у, бузныг дӕн, бузныг, Мадинӕ. Уарзын у мӕ мӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕхсызгон мын вӕййы, куы сымбӕлын ноджы фылдӕр ма йӕ чи уарзы, уыдоныл. Нӕ уазджытӕй зӕгъыс? Хо, ӕмбырд бинонтӕй ӕвзаджы райрӕзтыл архайынц ӕмӕ сын зӕгъӕм уӕ райсом хорз. Нӕ самай уазджытӕ та сты Борыхъуаты Зауырбег ӕмӕ йӕ хӕрӕфырт Сафараты Лана ӕмӕ сын зӕгъӕм уӕ райсом хорз. Ӕмӕ нӕм алы боны гас ссӕуд. Дзӕбӕх нын уыд. Ӕмӕ бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат. Нӕ фыццаг хай нӕм фӕуазӕг ис замманайы дохтыр ӕмӕ ныхас кодтам ӕнӕниздзинадыл. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ ныхас сыринӕй-сырындӕр не ссис, уӕдмӕ уал Зауырбекы ӕрфарстон, куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уарзтай ӕрыгонӕй алӕууын зӕгӕлтыл, нӕ? Мӕнӕ уырыссагау кӕсын зӕгъӕнджы гвоздистояне. Афтӕ у. Ӕмӕ шал хуынкъи дӕ къахы бын. Хуынчъытӕ дзы нӕ кӕцӕй райдыдта, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Геленджикы куы цардтӕн, Ирзен дзы хъӕуы зӕгъджынӕ. Уым нӕ цардтӕн. Кӕмдӕр зӕгӕл ныллӕууыдтӕ. Ӕмӕ йӕ бамбӕрстай. Геленджикы цардтӕн 7 азы сыдтӕн Ирыстонмӕ. Ну, адӕм, кӕцыфӕнды адӕймагӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн вӕййы ӕмӕ ӕнкъард замантӕ куы ркӕны йӕ царды, уӕд ӕмӕ куыддӕр депрессимӕ бахаудт. Афтӕ рцыди, ӕмӕ райдыдтон интернеты кӕсын, цӕмӕй ис архайын, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ гыццылгай райдыдтон цӕуын психологмӕ, ахӕм хабар дӕр мыл ӕрцыди. Ӕмӕ мын уый загъта, бафӕлвар, дам, зӕгӕлтыл алӕууын, зӕгъгӕ. 5 мӕймӕ мӕ удыхъӕдыдзинад фӕстӕмӕ йӕхимӕ рцыди, мӕнӕ дзӕбӕх. Фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕ нысан уыдис, цӕмӕй удыхъӕд фӕдзӕбӕх кӕна, нӕ уый тыххӕй базыдта. Хорз ма уӕдӕ ацы хъуыддаджы канд уды уаг фӕхуыздӕр кӕнӕй дарддӕр ма цы хорздзинӕдтӕ уыдис? Куыд уыди, уый фӕстӕ мӕ хабӕрттӕ куыд уыдысты, мӕхӕдӕг куы райдыдтон архайын, уӕд ӕй мӕ социалон хызты дӕр ӕвдисын райдыдтон. Ӕмӕ мӕм бирӕтӕ фыстой, мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды, фӕлӕ, зӕгъын ӕй, кӕронмӕ нӕма ӕмбарын, гыццыл уал ӕй бамбарон, куыд уыдзӕн мӕхи удыхъӕд, мӕхи буар, ӕмӕ уый фӕстӕ, зӕгъӕн, и райдайдзӕн архайын. Ӕмӕ йӕ куы уыдтон, адӕм бирӕты фӕнды, зӕгъгӕ, уӕд цасдӕр фӕстӕ мӕ хӕстӕджытимӕ фыццаг райдтон архайын, кӕй фӕндыди, уыдон дӕр, стӕй уӕд уыди афтӕмӕй-иу ӕндӕр адӕмтӕ дӕр мӕм-иу ӕрбацыдысты, кӕй мӕ акуыстон, уый кӕй-иу фӕндыди. Уды уаг фӕхуыздӕр кӕнын канд зӕгӕлтыл лӕууынӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ ма у хъӕлдзӕг ахастӕй сардмӕ. Уый та дӕумӕ хауы, Лана. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ видеоӕрмӕджыты фӕрсы канд дӕхи нӕ, фӕлӕ ма дӕлварс адӕмы дӕр ахъӕлдзӕг кодтай. Зӕгъ-ма фыццаджыдӕр, уӕ сахарадӕттӕ ӕрцыдысты конд. Конд. О, ӕрцыдысты. Дӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕрсын. Кӕм сажыс уышы картоф? Раст зӕгъгӕ, хъӕутты мызӕн абон им ӕрбахӕсты. Гӕнӕн нӕй нӕхӕдӕг асостым, нӕхӕдӕг ракъахдзыстӕм. Мӕ картоф садзын зилгӕйы хъӕуы. Мӕ дӕ зӕрдӕ нӕ ивыс. Ӕрмӕст картоф йеддӕмӕ ӕндӕр ницӕй куыст кӕныс. Ӕви ма кӕныс? Цӕуын бӕрӕджы ма цы сагътам, хъӕдындз, цӕхӕра дӕр сагътам. Фӕлӕ Зауырыз дӕу нӕ федтон уыцы ӕрмӕджыты. Фынын Лана сажы иунӕгӕй сахарадоны куыстытӕ кӕны. Дзӕбӕх тыллӕг систай дӕ картофӕй уӕд. Фарон ныссагътам картоф, видео систон, мӕ баппӕрстон интернетмӕ, мӕ иуылдӕр адӕм федтой ӕмӕ мӕн ахӕм картоф уыди. Зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ картоф. Ӕмӕ дын цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди, куы йӕ бамбӕрстай, кӕй апарахат ис дӕ видеоӕрмӕг, уӕд? Ӕвӕццӕгӕн фӕрсинӕй дӕхицӕн бынат дӕр нал агуырдтай. О, тынг ӕхсызгон мын уыди. Мӕн тынг фӕнды ис блогер цӕмӕй суӕвын. Ӕмӕ хъуыды кодтон, цавӕр видеотӕ сисон, алыхуызон истон зымӕджы тыххӕй, уалдзӕджы тыххӕй алыхуызон ӕмӕ иу хатт мын Зауыр загъта, мах, дам, садзӕм картоф ӕмӕ ӕмӕ цом видео, дам, сисӕм. Мӕ слӕудтӕн, видео систон ӕмӕ баппӕрстон ӕмӕ ацыдтӕн картоф рувынмӕ. Садзынмӕ. Садзынмӕ, рувынмӕ. Мӕ дарддӕр та уӕхӕдӕг уынут, нӕ? Цӕмӕ разӕйттӕ? Уӕд дӕнцӕг Зауырӕй систай? Зауыр мын тынг ӕххуыс кодта, мӕ блогеры хабӕрттӕ. Кӕд мады фсымӕр уӕд ахӕм? Уӕдӕ йын цӕмӕй баххуыс кодтой? Хабар уыди афтӕ. Ныртӕккӕ уын ӕз дӕргъвӕтин дзырд ракӕнон. Иу боны къуыри. Ӕз мӕхӕдӕг интернет ӕрмӕджытӕ нӕ истон, ӕмӕ уӕд Ланӕйыл 15 азы цыди. Ӕмӕ гыццылгай райдыдтам видеотӕ исын. Ӕмӕ Фӕуӕндондӕр и Ланӕ дӕр? Фӕуӕндондӕр ис, йӕхӕдӕг райдыдта исын. Ӕз дӕр ын ӕххуыс кӕнын ер дӕр. Мӕ картоф хабар дӕр нӕм афтӕ ӕрцыди. Истам нӕм ахӕм миниуӕги иууылдӕр хӕстӕджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, ацы аз дӕр ныссагътам дыууын ӕртӕ рӕнхъы. Идар тынг хъыг мын, ну, дӕ хъусын, мӕ разы картоф куы нӕ Сагъд ӕрцыдысты. Мӕ цӕппӕлы мӕ ппӕлы. Ӕмӕ, зӕгъын, сисӕм, иу видео, зӕгъын, сисӕм, мӕ картоф тыххӕй систам, афтӕ апарахат и атахти. Ӕз зӕгъӕм та, Геленджикӕй куы ссыдтӕн, уӕд адӕмимӕ иронау дзырдтон Ирыстон нӕ дӕн, мӕ иуылдӕр дис кодта, афтӕ та-иу мӕм разылдысты иронау куы дзырдтон, уӕд. Дӕр ма ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Лана, дӕумӕ та цы пълӕнттӕ? Дӕ картоф цалынмӕ зайӕд скусдзынӕ? Цалынмӕ мӕ картоф зайа, уӕд исдзӕн иннӕ алыхуызон видеотӕ Ирыстоны хабӕртты тыххӕй дӕр. Ма йӕ басусӕг кӕн, иннӕ видео цӕй тыххӕй уыдзӕн, уый зоныс? О, сымах тыххӕй ам. Мӕнӕ сӕйджы фӕху. Алхӕдта та мын мӕ зӕрдӕ. Мах дӕр уӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕхуыдтам. Зауырыс дӕр фӕрсынмӕ хъавыдтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ, уый нӕма зонын. Фӕлӕ йӕхимӕ хорз кӕсы, адӕм ӕрлӕууын кӕнын ӕмӕ сӕ бафӕрсын карз фарстатӕ цыдӕриддӕр и, уыдон. Уӕдӕ ма нӕ Зауырбег. Рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Мӕ ма нӕ йе рода дӕхӕдӕг зӕгъ, нӕлгоймаг хъуамӕ цас куса, хӕдзармӕ хъуамӕ цас хӕсса кӕппӕт. Диссаджы фарст мын радтат. Уыдон тӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, уыцы фарстатӕ иу кӕй истон, ныртӕккӕ ахӕм контент мӕ нал фӕнды исын, уый тыххӕй мӕ зӕгъӕм ӕй провокационный ӕрмӕджытӕ уыдысты. Хъуамӕ нӕлгоймаг кӕнӕ кусгӕ, куы нӕ куса, уӕд та ӕнкъард кӕны, стӕй Хцайы фӕрӕзты кой фехъуыстай? Ӕз дӕр нӕ. Хцайы фӕрӕзты кой. Хцайы тыххӕй дӕр зоны, зоны. Йӕхӕдӕг фарстатӕ нӕ фӕуазы. Мӕ зоны фарстайы фӕрсты куыд хъӕуы ахизын. Фӕлӕ нӕ куы сбӕлвырд кӕнин. Ер мӕнӕ нӕм кӕсынц телевизормӕ кӕсджытӕ, зӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ блогертӕ тынг бирӕ хца кусынц. Афтӕ зӕгъӕн и кусынц, Фӕлӕ, цӕмӕй блогер бирӕ хца куса, уымӕн хъуамӕ йӕ блог уа тынг дынджыр. Мах дӕр ууыл архайӕм, ӕз дӕр, Лана дӕр, фӕлӕ уыцы хабармӕ кӕронмӕ нӕма бахӕццӕ стӕм. Тынг нӕ фӕнды уырдӕм, цӕмӕй райдайӕм уыцы хабарыл архайын. Дыккаг хатт та нӕ дӕрдтыл ауагъта, фӕлӕ ницы кӕны, ис ма мӕм фарстатӕ. Фидӕны бонты кӕимӕ скӕнис бинонтӕ, уый цавӕр чызг у? Цавӕр миниуджытӕм хъуамӕ уа? Ам ма бирӕ фӕрстытӕ. Худинаг ма кӕнынц, это провокация. Цӕмӕй уал хъӕлдзӕг уа, нӕ загъта мардыгӕй хъуамӕ хъӕлдзӕг. Фӕкӕсдзынӕн дӕм ме нгуылдзтӕ ӕрбакӕс кӕндзынӕн ранымай. Фыццаджыдӕр хъуамӕ уа йӕ удыхъӕд рӕсугъд. Мӕнмӕ куыд кӕсы, бирӕтӕ кӕсынц мидӕгӕй цы уыцы хабӕрттӕм Йӕ миддуне, нӕ? Йӕ миддунемӕ, о. Ӕмӕ мӕнӕн фыццаджыдӕр уый у. Уый тыххӕй адӕймаг дӕ разы куы ӕмӕ йын дзӕбӕх куы нӕ уат кӕрӕдзиимӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цард аразын нӕй дарддӕр. Уый фыццаг хабар. Дыккаг, цӕмӕй сайгӕ ма кӕнӕм, уый рӕсугъддзинад, уымӕй дӕр дард нал итдзыстӕм, идармӕ сайын нӕ бауадздзӕн, уый афтӕ ныхӕстӕг кӕнон уӕддӕр. Дарддӕр. Йӕ бакаст ын аив хъуамӕ уа. О, хъуамӕ аив уа. Фыдындтӕ цы фӕуой, уӕд? Ныртӕккӕйы рӕстӕджы ӕз зонын фыдындтӕ цы фӕуой. Фыдындтӕ цы фӕуой, уӕд? Рӕсугъдтӕ Афтӕ нӕ зӕгъын, ома рӕсугъд. Фӕлӕ ма чидӕр ахӕм фарста кӕны. Фыдынд адӕймаг нӕ вӕййы. Ӕз дӕр ӕз дӕр афтӕ зӕгъын. Уӕлдайдӕр та сылгоймӕгты Кӕд ӕз дӕр афтӕ зӕгъын, фыдынд адӕймаг нӕ вӕййы, фӕлӕ кӕд уыцы фарст загъта бирӕ адӕмтӕн сӕ удыхъӕд у тынг рӕсугъд. Кӕд модельтӕ не сты, йе та ӕз дӕр нӕ дӕн, удыхъӕд вӕййы тынг рӕсугъд бирӕтӕн. Ладно, ер Заурбек тӕжыр уыдӕттыл разы дӕ. О. Мӕ сыл исты бафтауын фӕнды миййаг? Уӕздандзинадмӕ. Мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд уӕздан у. Ӕгъдауджын. Кусӕг, кусӕг, куыдзӕжы адӕймаг хъуамӕ уа кусӕг. Лана, зӕгъ-ма, скъоламӕ цӕуыс, уӕдӕ дӕ интернеты куыст дӕр кӕныс, фӕлӕ дӕ зӕрды цы и, дӕ зӕрдӕ цавӕр куыст зӕгъы? Исцӕгой журналист зӕгъгӕ куы зӕгъ. Фӕнды мӕ журналист суӕвын ӕмӕ сымахмӕ кусын. Уый дӕр та махмӕ, нӕ? Уӕ бынат уын байсдзӕн иу хъарм бон, иу хъарм бон. Ӕз мӕ бынаты дзӕбӕх бадын. Рагацау мӕм ӕрбайхъусут уӕ дыууӕтӕ дӕр. Мӕн ацы бандон ма сбадт бахъуыды кӕнын. Уӕ хъустӕм ма дарут. Мӕн ӕм ды дзӕбӕх кӕсыс абон. Ӕз мӕхи дзӕбӕх дӕн. Фарстатӕн нӕ дӕттыс. Ам нӕхи, нӕхи кӕуыл ныццӕвӕм, ахӕм адӕм бирӕ и. Ладно, зӕгъ-ма, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй хъӕуы сӕрыз, фӕлӕ горӕтмӕ куы схӕццӕ вӕййыс, уӕд фембӕлыс ахӕм адӕмыл, кӕдон дӕ базонынч, басӕнстӕм, мыййаг базонгӕ вӕййут. Городы проспекты тезгъо куы фӕкӕнын, уӕд мӕ бирӕ адӕм базонынц, мемӕ фоткӕтӕ, селфитӕ акӕнынц ӕмӕ мын хъӕр кӕнынц картоф, картоф. Фӕнды та фӕстӕмӕ сфӕхъӕр кӕныс. Привет, Иштах. Ӕрцӕут нӕм хъӕумӕ ӕмӕ йӕ ныссазут нӕ. Мӕ сымахӕн дӕр уа картоф. О, хӕрынӕй алчидӕр уарзы. Цӕй, хорз ахуыргӕнӕг дын имӕ нӕ куыдтӕм кӕсын, афтӕмӕй Зауыр, мӕ гӕсгӕ, сомбоны ноджы ӕнтыстджындӕр уыдзӕ. Дӕ хъуыдыйы дӕр фылдӕр хъӕлзӕгдӕр ӕрмӕджытӕ ис ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлзӕг кӕ. Лана, уӕдӕ мӕ дын фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мацӕмӕй тӕрсай, уымӕн мӕ цы кусыс, уый у, нӕуый дӕр хорз у, адӕмы дӕр хъӕлдзӕг кӕныс, мӕ дӕхицӕн дӕр ис стыр пайда. Уӕлдайдӕр та дӕ кӕд фӕнды дӕ цард бабӕттын журналистикӕйы куыстимӕ. Ныр ӕрыгон дӕ, мӕ нӕуый дӕр уӕндондӕр кӕныс, куы фӕкардӕр уай, уӕд та бынтондӕр. Мӕ дӕ ничиуал бауромдзӕн. Мӕ дын уый тыххӕй зӕгъын, ӕрмӕстдӕр размӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕтӕ уӕ райстой, мыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг сты. Стыр бузныг, кӕй нӕм бадзырдтат, уый. Арӕхдӕр уӕм цӕудзыстӕм. Нӕ равдыстӕн дӕр та йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ, фӕлӕ уӕ зӕрдӕйы ахаст ӕнӕкӕрон рухс ӕмӕ хъӕлзӕг уӕд нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджыты. Ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст ут. Ацы дыууӕ ныхасы кӕрӕдзиуыл тынг баст сты ӕмӕ сӕ иуӕй дӕр цух ма ййафут. Стыр бузныг уын, уӕ райсом немӕ кӕй райдыдтат ӕмӕ нын алкӕддӕр дзӕбӕх ут. Мах та уын зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Сом уӕдӕ музыкалон номермӕ дӕр бакӕсӕм. Нал хъуысы фӕзӕй суадоны зарын, Бацыд дзы цыма цавӕрдӕр маст, Кӕд мыййаг зоны, кӕнӕ ӕмбары, Хицӕн кӕй кӕны махӕн нӕ уарзт. Амонды бӕлас ма бауадз калын, Уадз мӕ цардӕн цинтӕ хӕсса. Хъуамӕ нӕ фарсмӕ макуы уа талынг, Ирд хур нӕм худгӕ кӕса. Дидинӕг фӕзы лӕууы ӕнкъардӕй, Никуы уыд уымӕн ахӕм йӕ каст. Кӕд мыййаг уый дӕр хаты ӕнкъары, Хицӕн кӕй кӕны махӕн нӕ уарзт. Амонды бӕлас ма бауадз калын, Уадз мӕ цардӕн цинтӕ хӕсса. Хъуамӕ нӕ фарсмӕ макуы уа талынг, Ирд хур нӕм худгӕ кӕса. Мӕйыл дӕр уӕлӕ сау мигъ стыхсти, Цыма цӕмӕйдӕр азӕр у тарст. Уымӕй кӕд тӕрсы, уымӕй кӕд тыхсы, Ӕмӕ кӕй хӕлы махӕн нӕ уарзт. Амонды бӕлас ма бауадз калын, Уадз мӕ цардӕн цинтӕ хӕсса. Хъуамӕ нӕ фарсмӕ макуы уа талынг, Ирд хур нӕм худгӕ кӕса. Рог дымгӕ хъазгӕ атахт нӕ цурӕй, Кӕрдӕгыл скодта диссаджы хъазт. Ӕрдзы хъӕбысӕй махырдӕм дзуры, Никуыдӕр никуы фехалин уарзт. Амонды бӕлас ма бауадз калын, Уадз мӕ цардӕн цинтӕ хӕсса. Хъуамӕ нӕ фарсмӕ макуы уа талынг, Ирд хур нӕм худгӕ кӕса. Амонды бӕлас ма бауадз калын, Уадз мӕ цардӕн цинтӕ хӕсса. кӕса. Хъуамӕ нӕ фарсмӕ макуы уа талынг, ирд хур нӕм худгӕ кӕса.